Kwv, koj mus tsuag txiv no tsis tshaib plab heev os. Tsis mus, mob tau plaub tsib kaum rau hnub no es yog twb tsis tshaib plab. Txiv, koj es muaj li cas tsis paub zoo kiag li na. Me tub, txiv mob mob ces xyov tes txiv tus mob qhov tso txiv tseg lawm os ob tug me tub. Nej tsis txhob quaj quaj. Txhob quaj txiv, ib tug kho kuv tau koj. Txiv, koj tsis zoo wb cas nyob. Ob tug me nyuam, txiv los ua neej tas li no ces tsis muaj dab tsi. Txhob quaj me kwv, txhob quaj. Tsuas tshuav tib rab txuas nyob hauv vaj hauv tsev peb siv siv no xwb os. Los, tshuav rab txuas. Txhob quaj, txiv, puas yog rab no txiv? Yog kawg. Kuv tsis rab txuas. Nej tsis txhob quaj quaj mog. Txiv, koj tsis zoo ces muab rau kuv. Kuv yog tij muab kuv. Kuv yog kwv, kuv txom nyem muab rau kuv. Kuv yog tij muab kuv. Muab rau kuv. Txiv zoo muab kuv. Tsis yog kuv yog tij. Txiv, koj mob li cas na? Txiv, koj es mob li cas paub zoo kiag li na? Txiv, koj es, kuv yim zaj zaj li koj mam los tuav hais kuv los. Txiv, koj es mob li cas? Txiv mob mob ces xyov tes txiv tus mob qhov tso txiv tseg lawm os ob tug me tub. Nej tsis txhob quaj quaj. Txhob quaj txiv, ib tug kho kuv tau koj.